كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، muslimin dan muslimat yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala ke atas segala nikmat yang diberikan kepada kita. Khususnya pada malam ini, alhamdulillah kita bersama lagi dalam program yang dianjurkan oleh Qiblah Akademik Tadabburul Quran. Dalam siri yang keempat hari ini, kita menjemput Ustaz Zainul Abidin, orang yang terkenal, agak terkenal. Jadi sedikit pengenalan mengenai Ustaz Zainul Abidin. Ya Syekh Ustaz Zainul Abidin, kaifa halukum? Alhamdulillah bikhair. Tak terkenal pun. Ahlan wa sahlan kepada program kita, di mana kita sangat berhutang berterima kasih kepada penganjurnya, iaitu Qiblah Akademi Tadabburul Quran, satu-satunya akademi yang ada di seluruh dunia yang berkaitan dengan Tadabburul Quran. Okey, tanpa melengahkan masa untuk pengenalan mengenai Ustaz Zainul Abidin, beliau tidak asing lagi bagi kalangan masyarakat di Malaysia dan juga di Indonesia, juga di negara-negara Arab, sebab beliau berkhidmat lebih kurang 35 tahun berkhidmat sebagai di Consulate, Islamic Consulate Kedutaan Saudi Arabia. Sekarang beliau menjadi pendakwah bebas, dan untuk maklumat, beliau pernah menuntut ilmu selama 4 tahun di Madrasah Darul Ulum Mekah. Selepas itu beliau melanjutkan pelajaran beliau di Universiti Ummul Qura dalam bidang bahasa Arab pada tahun 1985. Alhamdulillah, selepas itu beliau sampai sekarang menjadi sebagai seorang pendakwah, mubaligh, dan banyak pengalaman beliau. Jadi kita mahu banyak pun menikmati ilmu-ilmu daripada pengalaman beliau. Jadi tajuk yang beliau akan sampaikan malam ini adalah Tadabbur Ummul Quran ataupun Ummul Kitab, iaitu Surah Al-Fatihah. Jadi falyatafaddal ya Ustaz. Mudah-mudahan semua dapat manfaat daripada huraian Ustaz mengenai Surah Al-Fatihah. Silakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم ارزقنا علما نافعا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. علمنا منه ما جهلنا وذكر منه ما نسينا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وبارك وسلم. أما بعد. Pertama, terima kasih kepada pengurus kita pada malam ini, Dr. Habibur Rahman, yang tidak asing bagi kita. Kemudian terima kasih kepada penganjur
yaitu yang mewujudkan Tadabburul Quran, Institut Tadabburul Quran oleh Kiblah. Kemudian kepada hadirin dirahmati Allah sekalian, mudah-mudahan pertemuan ini Allah jadikan ikhlas karenanya dan dibukakan kepada kita ilmu pengetahuan, yaitu Allah jadikan mudah-mudahan pertemuan ini pertemuan yang diberkati, ditunjukkan kepada kita yang hak dapat kita pahami, amalkan, ajarkan, ditunjukkan kepada kita kebatilan untuk dapat kita jauhi dan hindarinya. Para pendengar rahmat Allah sekalian, seperti apa disebutkan oleh Dr. Habibur Rahman, biasalah kalau ceramah itu di masjid surau nampak wajah-wajah orang kan. Jadi adalah semangat sikit. Ini tengok telepon saja. Jadi walau bagaimanapun itulah cara sekarang, dalam arti kata dengan cara online ini pun satu cara yang bermanfaat untuk menyampaikan ilmu pengetahuan. Ala kulli hal, mudah-mudahan Allah rahmati kita semua. Sebagaimana disebutkan tadi, topik yang akan kita bincangkan adalah tadabbur kepada surah Al-Fatihah. Sebagaimana kita tahu, surah Al-Fatihah adalah banyak nama. Dikatakan dia surah Al-Fatihah karena ia pembukaan di dalam Al-Quran. Juga dikatakan dia surah Ummul Quran karena ia adalah isi kandungan Al-Quran terhimpun secara global di dalam suratul Fatihah. Juga dikatakan sebagai Ummul Kitab, ibu kepada kitab, samalah dengan Ummul Quran. Demikian juga dinamakan dalam Al-Quran sebagaimana riwayat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ummul Quran. Dikatakan surah Alhamdulillah Alamin atau Fatihah itu disebutkan namanya Ummul Quran atau Ummul Kitab, atau dikatakan Sab'a Mathani, artinya 7 ayat yang berulang-ulang kita baca. Juga dikatakan Al-Quranil Azim. Ini adalah riwayat Tirmizi dalam sahihnya. Juga dikatakan surah ini adalah surah Al-Hamd. Dikatakan juga dia adalah surah As-Salah. As-Salah ini adalah berasaskan kepada hadis riwayat Muslim, yaitu Rasulullah SAW bersabda, Qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain wa li abdi ma sa'al. Yang bermaksud, aku membagi salat, bermakna suratul Fatihah, antara aku dengan antara hambaku dengan 2 bahagian. Maka bagi hambaku apa yang dia minta. Fa idza qala al-'abd, apabila hamba mengatakan alhamdulillahi rabbil alamin, segala puji bagi Allah Tuhan pencipta seluruh alam. Qala Allah berfirman, hamidani abdi, hambaku ini puji-puji aku. Idza qala ar-rahmanir rahim, yaitu hamba mengatakan ar-rahmanir rahim, Allah Maha Pemurah dan Maha Mengasihani. Qala Allah berfirman, athna alayya abdi, hambaku ini sanjung-sanjung aku. Wa idza qala malik yaumiddin, apabila hamba itu mengatakan malik yaumiddin, yaitu yang memerintah atau merajai hari pembalasan, qala Allah berfirman, majjadni abdi, hambaku ini tinggikan aku. Fa idza qala abdi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, apabila hamba mengatakan hanya kepadamu lah kami mengabdikan diri, hanya kepadamu lah kami minta pertolongan, maka qala Allah berfirman, hadza baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al. Maksudnya beginilah hubungan aku dengan hambaku ini, maka bagi hambaku apa yang dia minta. Fa idza qala al-'abd ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, Allah jawab, hadza li 'abdi wa li 'abdi ma sa'al. Hadis riwayat Abu Hurairah dalam Sahih Muslim. Pendengar rahmat Allah sekalian, bila kita hayati hadis ini, saya kadang-kadang merasakan bahwa
ini salah satu daripada Allah Subhanahu wa taala mengajak hamba-hambanya untuk bercakap dengannya. Artinya berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala sebagai satu penghargaan kepada hambanya. Seorang yang dapat membaca Fatihah dan menghayatinya, maka itu adalah satu anugerah yang besar, nikmat yang besar yang Allah anugerahkan kepada mana-mana hambanya, khususnya yang dapat menghayatinya. Karena kita ini adalah, apalah diri kita ni, hamba yang kecil, yang lemah ni, yang la haula wala quwata illa billah ni, maka Allahu Akbar itu mengajak kita berbicara, bercakap dengan kita. Jadi patut pun orang-orang yang tidak Islam, orang-orang yang tak solat, dianggap mereka ini orang yang sombong dan takabur. Umpamanya lah, Dr. Habib kan, kalaulah umpamanya raja kita, ini walillahi masalul a'la, perumpamaan kepada Allah lebih tinggi, raja kita mengajak kita bercakap. Itu adalah satu penghargaan yang besar. Maka kita akan siap mendengar dan kita akan soal jawab dengan baik kepada raja dunia ni. Apa namanya, ke raja manusia yang di dunia ni. Macam mana dengan raja pencipta segala alam ni? Maka ia adalah satu penghargaan yang sangat tinggi nilainya bagi seorang hamba jika dia dapat, yaitu membaca suratul Fatihah atau masuk Islam atau mengamalkan Islam atau melaksanakan salat 5 waktu sehari semalam. Ini dirahmati Allah. Suratul Fatihah ini juga dikatakan dia syifa. Menurut riwayat Ad-Darimi daripada Abi Sa'id marfu'an, Fatihatul Kitab syifa'un min kulli da', yaitu surah Fatihah ini adalah pengobat daripada segala penyakit. Ini hadis adalah riwayat Ad-Darimi. Juga dalam Sahih Ibnu Hibban dikatakan bahwasanya suratul Fatihah ini adalah ruqyah. Maknanya ruqyah adalah pengobat. Pengobat artinya apabila dibaca suratul Fatihah ini kepada orang yang sakit, maka dengan izin Allah Subhanahu wa taala akan sembuh. Dalam hadis Ibnu Hibban ni, dalam sahihnya Abi Sa'id Al-Khudri ini, satu kumpulan daripada sahabat Nabi SAW diarahkan Rasulullah supaya pergi keluar Madinah itu untuk melihat keadaan keselamatan. Bagaimana keadaan? Adakah serangan musuh atau tidak? Maka ini adalah satu ronda, lebih kurang begitu. Sampai mereka satu kampung Badui atau perkampungan Arab ni, mereka pun mintalah sesuatu untuk mereka ditamu, untuk dapatkan air ke, dapatkan roti ke. Tapi satu kampung ni semua kedekut. Mereka tutup pintu, tidak ada yang boleh bagi makanan. Maka para sahabat ni pun teruslah berlalu pergi. Tiba-tiba ketua ataupun yang dikatakan penghulu kampung ni digigit kalajengking. Dia menangis meraung. Akhirnya orang kampung ni teringat kepada sahabat-sahabat Rasulullah tu, mereka kejar. Dan mereka mengatakan, adakah di antara kamu boleh meruqyah? Ini ketua kampung kami, lebih kurang begitu, digigit kalajengking. Salah seorang sahabat tu memberanikan diri. Dia kata, boleh, kami boleh, saya boleh. Tapi kamu ini kedekut, tak bagi sesuatu. Kalau kamu janji bagi kami sesuatu, kami buatlah. Mereka pun janjikanlah untuk dikatakan memberi qati' minal ghanam. Qati' minal ghanam ni adalah istilah Arab, maknanya satu kumpulan daripada kambing-kambing lah. Mungkin lebih daripada 10 ekor atau lebih daripada itu. Maka mereka pun pergi balik. Salah seorang sahabat ni mengatakan dia baca suratul Fatihah. Jadi tak disebutkan kaifiatnya bagaimana, tetapi dia baca berulang-ulang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kemudian adalah disebutkan dihembus, ada mengatakan tidak, walau bagaimanapun dengan bacaan Fatihah ini sembuhlah kepala kampung tersebut. Mereka pun bagilah qati' minal ghanam. Kemudian para sahabat mengatakan kita bagi-bagilah. Orang yang menyampini mengatakan tunggu dahulu, kita tak tahu halal kata halal ni, kita jumpa Rasulullah SAW dahulu. Mereka pun balik ke Madinah, mereka beritahu apa yang berlaku, maka Rasulullah SAW mengatakan, "Oma yudrika bi annahu ruqyah." Dari mana kau tahu itu ruqyah? Kemudian dalam hadis yang lain, "Inna ala ruqyah." Memang dia adalah untuk jampi-jampi. Ini rahmati Allah. Maka surat Al-Fatihah ini sebagaimana kita sebutkan, jika kita hayati sepenuhnya kalimat Alhamdulillahirabbil alamin itu pun sudah memadai sebenarnya, melihat semua makhluk ini dalam la haula wala quwata illa billah itu. Para pendengar dirahmati Allah, maka akhir hadis itu disebutkan Rasulullah SAW atau kama qala, maksudnya bagilah aku sebagian daripadanya. Maknanya halal dapatkan pemberian kambing-kambing tersebut. Ini dirahmati Allah, maka inilah sebagai mukaddimah kepada suratul Fatihah ini. Kita mulai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah atau dengan pertolongan Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Saya tak bincangkan adakah ini sebagian daripada Al-Fatihah atau tidak. Yang pastinya adalah ia ditulis dalam suratul Fatihah. Bismillah yaitu dengan pertolongan Allah. Ar-Rahman, Allah Ar-Rahman. Ar-Rahman adalah merujuk kepada, apabila dikatakan Ar-Rahman, huwa dzur rahmah syamilah li jami'il khalaiq. Maksudnya Allah memiliki rahmat yang syamilah, yang menyeluruh kepada semua makhluknya. Maka bahasa kita artikan dengan yaitu Allah Maha Pemurah. Yaitu pemurahnya Allah kepada semua makhluk, kepada manusia yang muslim, yang kafir, kepada makhluk haiwan, kepada makhluk keseluruhan adalah ia termasuk dalam Ar-Rahman. Adapun Ar-Rahim adalah dikatakan dzur rahmah lil mu'minin, adalah khusus kepada rahmat kepada orang-orang yang beriman. Oleh itu di dalam Al-Quran Allah berfirman dalam surah Al-Ahzab ayat 43, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa kana bil mu'minina rahima. Dan adalah Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang beriman itu sangat mengasihani. Juga disebutkan dalam surah An-Nisa ayat 29, wala taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima. Yang bermaksud janganlah kamu bunuh diri kamu, sungguhnya Allah kepada kamu sangat mengasihani kamu. Hadirin dirahmati Allah, ada dalam hadis ini banyak jalurnya, maka menurut Syekh bin Baz hadis itu adalah sampai kepada peringkat hasan li ghairihi. Artinya jadi baik apabila dikumpulkan dengan hadis-hadis yang lain karena banyak riwayat. Rasulullah SAW bersabda, yaitu kullu amrin dhi balin la yubdau fihi bismillah fahuwa abtar. Dalam riwayat aqta, dalam riwayat lain ajazan. Ada 3 riwayat. Kullu amrin zibalin, setiap perkara. Maknanya amrin zibalin sya'nun yahtamu bihi syar'an. Artinya perbuatan yang ada hubung kait dengan, ada kena-mena dengan syara'. Maknanya perbuatan apa-apa yang
ada sesuatu berhubung kait dengan syarat, tak dimulai dengan bismillah, maka perbuatan itu akan terhalang atau terpotong ataupun akan cacat. Maka sebutan-sebutan ini semua adalah diartikan dengan akan hilang keberkatan. Seperti makan. Kita makan tidak baca bismillah, maka keberkatan makanan itu akan hilang dengan sendirinya. Atau seperti kita membuat pengajian, tak mulai dengan bismillah, maka barangkali pengajian itu akan hilang keberkatan dan sebagainya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala rahmati kita dapat mengamalkan hadis ini. Setiap perbuatan yang kita buat, yang kita amalkan, kita buat dengan bismillah atau bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman di dalam Al-Quran ada satu surah yang dinamakan surah Ar-Rahman, yang di dalamnya semuanya adalah 78 ayat. 78 ayat surah Ar-Rahman itu, 31 ayat daripadanya adalah fabi'ai ala'i rabbikuma tukadziban. Maka mana satu nikmat-nikmat Tuhan kamu yang kamu dustakan. Di sini kuma di sini adalah merujuk kepada maksarul jin wal ins. Seolah-olahnya diulang-ulang di sini 31 kali, hai maksarul jin dan ins. Mana satu nikmat Allah yang Allah kurniakan kepada kamu yang kamu dustakan. Allah menjadikan langit, menjadikan bumi, menjadikan buah-buahan, menjadikan lautan, menjadikan segala-galanya adalah untuk kamu, untuk berkhidmat kepada kamu. Jadi ini Ar-Rahman sebagaimana kita sebutkan tadi, ia adalah merujuk kepada luasnya, yaitu anugerah Allah atau pemurahnya Allah kepada semua makhluknya, termasuk kepada orang kafir. Maka kita melihat orang kafir, kita bukan benci kepada batang tubuh mereka. Kita ini beriman dan mereka kafir. Allah Subhanahu wa taala menjadikan mereka makhluk Allah juga. Kita pun makhluk Allah juga. Cuma ada kaedah yang perlu kita ketahui sebagai seorang muslim, yaitu kita beriman bukan karena keturunan Melayu. Kita beriman karena kurnia Allah. Mereka kafir adalah karena adilnya Allah. Saya ulangi, kita ini beriman bukan karena kita keturunan. Kalau kita rasa kita beriman karena keturunan, maka sebenarnya iman kita belum lagi menepati yang sebenar. Tetapi karena kurnia Allah. Kurnia Allah ini bila-bila masa boleh hilang daripada diri kita apabila kita tidak menghargainya, tidak memeliharanya. Kemudian Allah jadikan orang-orang kafir adalah karena adilnya Allah, yang bermaksud bahwa Allah tidak akan mengazab orang-orang kafir kalau dakwah tidak sampai kepada mereka. Kalau dakwah tidak sampai kepada mereka, maka Allah tidak akan mengazab mereka. Inilah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita pun sebenarnya kehidupan kita ini baina fadlihi wa adlihi. Kita pun, diri kita ini hidup adalah di antara kurnia Allah dan adilnya Allah. Jika kita berada dalam posisi hidayah Allah, seperti pengajian kita sekarang ini, kita ada dalam posisi keadaan kita ini adalah dalam keadaan yaitu kurnia Allah. Dengan kurnia Allah, pihak kiblat dan pihak penganjur, kita wujudkan pengajian, kita wujudkan yaitu untuk berkongsi pengalaman, berkongsi ilmu. Jadi perkara ini adalah satu nikmat, satu kurnia Allah. Kita bersyukurlah, mudah-mudahan dengan bersyukur itu Allah tambah-tambahi kepada kita lagi. Sementara apabila kita keluar daripada sini, katalah tiba-tiba
pada masa itu kita pun tergamak pula tengok maksiat sikit ke atau terbuat maksiat ke, maka tidak ada malaikat yang melarang kita. Hai, kamu baru mengajar lagi, kamu tak boleh buat maksiat. Tak ada. Tengok saja umpamanya TV dah ada dah maksiat dah. Maka kita pun kadang-kadang memang terjatuh kepada maksiat. Dan kita bukan malaikat. Jadi ada juga kadang-kadang termasuk terbuat kepada dosa sama ada kita tahu atau kita tidak tahu. Jika kita dalam posisi buat dosa, maka ini adalah bermakna dalam keadaan adilnya Allah Subhanahu wa taala. Adilnya bermakna kita tak dipaksa pun untuk beriman dan tidak dipaksa jadi kafir. Maka kita yang pilih nak buat maksiat dan kita pula pilih untuk membuat apa yang Allah suruh. Cumanya jika terbuat disuruh, kita beradab, kita kata ini kurnia Allah Subhanahu wa taala. Hadirin dirahmati Allah sekalian. Kita teruskan firman Allah Subhanahu wa taala, Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yang diartikan segala puji bagi Allah, Tuhan pencipta seluruh alam. Kalimat Alhamdulillah Rabbil Alamin diulang-ulang dalam Al-Quran sebanyak 23 kali dalam 23 ayat. 23 kali dalam 23 ayat, iaitu kalimat Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wallahu a'lam, Allah Subhanahu wa taala mengulang-ulangi itu tidak sia-sia. Sama ada kita tahu atau kita tidak tahu, tetapi yang pastinya ada hikmahnya. Al-Quran diturunkan selama 23 tahun. Yaitu Allah yang menurunkannya, Rabbil Alamin. Alhamd, Abu Ja'far bin Jarir mengatakan, apabila kita katakan Alhamdulillah, maka dia bermakna asyukru lillah. Khalisan duna sa'ira ma yu'badu min dunih. Adalah rasa syukur kepada Allah dengan ikhlas, sebenar-benar ikhlas, bukan semua yang disembah selainnya. Maknanya Alhamdulillah adalah syukur kepada Allah. Ibnu Qayyim mengatakan syukur ni berlaku dalam diri seseorang mesti ada 3 syaratnya. Pertama, nikmat yang kita dapat ini kita rasa nikmat. Umpamanya lah nikmat iman yang kita miliki ini kita rasa nikmat. Ada orang dia Islam tapi tak rasa nikmat. Ini tak pandai bersyukur. Allah anugerahkan kepada kita, katalah kita memiliki wang ringgit, katalah 100 ringgit, kita rasa nikmat. Ada orang 100 ribu pun dia tak rasa nikmat. Dia terasa itu kecil bagi dia, tak ada nikmat bagi dia tu. Jadi yang dirahmati Allah, pertama asy'ur, bahwasanya perasaan yang kita dapati nikmat, walaupun 1 ringgit kita rasa nikmat. Yang kedua, menyadarkan nikmat itu kepada pemberinya. Tentunya Allah memberi nikmat ni. Yang ketiga, supaya sah bersyukur adalah mengamalkan apa yang disuruh dan meninggalkan apa yang dilarang. Dan yang bersyukur ini adalah sedikit, sebagaimana Allah berfirman dalam Al-Quran, wa qalilun min ibadiy syakur, dan terlalu sedikit dan antara hamba-hamba aku yang bersyukur. Jadi kalau Alhamdulillah ini segala puji bagi Allah, daripada kita kepada Allah, ini adalah tergolong daripada tauhid uluhiyah. Artinya kita mengkhususkan pujian itu hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Abu Ja'far bin Jarir juga mengatakan selain daripada puji itu, maka juga sana'an athna bihi ala nafsih, yaitu pujian Allah Subhanahu wa taala yang dia puji atas dirinya sendiri. Allah memuji diri sendiri adalah dengan bersumpah kepada makhluknya, sebagaimana kita tahu, sebagai membuktikan bahawa Allah mencipta ini semua. Termasuklah Allah bersumpah dengan matahari, wasyams waduhaha, wal qamari idza talaha. Allah bersumpah dengan wal ashr. Allah bersumpah dengan makhluk-makhluk yang lain sebagai
bukti bahawa ini ciptaan Allah dan makhluk Allah Subhanahu wa taala. Memang Allah yaitu memuji dirinya sendiri, sedangkan kita tidak boleh memuji diri sendiri. Allah Subhanahu wa taala cela orang memuji diri sendiri. Dalam surah Al-Imran ayat 188 Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, la tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin minal adzabi wa lahum adzabun alim. Ali Imran ayat 188. Janganlah sekali-kali kau mengira bahwa atau bersangka bahwa orang yang bergembira atas apa yang diberi kepada mereka, kemudian mereka ini suka supaya dipuji yang belum mereka kerjakan. Jadi ini apabila orang puji kita yang kita sendiri tak buat dan kita kata hehehe macam kita buat, maka termasuk dalam ayat ini, dalam ayat ini. Kemudian janganlah kau menyangka bahwasanya mereka terlepas daripada azab, dan bagi mereka azab yang keras atau yang pedih. Zaman sahabat itu ada hadis sahih, yaitu lebih kurang maksudnya, siapa yang bangun di antara kamu tadi malam? Maka seorang sahabat mengatakan saya. Kemudian dia pun takut kalau orang anggap dia ni buat qiyamul lail. Oh, sebenarnya aku bangun bukan karena qiyamul lail, tapi aku digigit kalajengking. Kenapa? Dia takut orang puji dia kalau dia tak terangkan dia bangun tengah malam sebab kena sengat kalajengking. Ini rahmati Allah. Jadi kalau ada orang suka dipuji padahal bukan dia buat, maka waliyadzubillah ia tercela dalam surah Al-Imran ayat 188. Oleh itu pujian adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Abu Bakar As-Siddiq ketika orang puji dia, apa kata Abu Bakar? Ya Allah, mereka puji aku. Aku lebih tahu atas diriku daripada mereka. Dan engkau lebih tahu kepada diriku daripada aku kepada diriku. Ya Allah, jangan aku disiksa karena puji-pujian mereka kepada aku. Ini adalah sahabat Rasulullah Abu Bakar As-Siddiq tidak mau menerima pujian. Sebagaimana kita tahu bagaimana Abu Bakar As-Siddiq begitu memegang tampuk, yaitu menjadi khalifah bagi orang Islam dengan tegas dia memerintah, maka Islam jadi aman dan negara terus diteruskan dengan jayanya. Oleh itu orang puji dengan bermacam-macam pujian dan dia tidak mau menerima pujian itu. Ini rahmati Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Kemudian sambungnya Rabbil Alamin, yaitu Tuhan pencipta seluruh alam. Seolah-olahnya Allah itu siapa? Maka jawabnya dalam ayat ini, itulah Rabbul Alamin. Allah adalah kalimat lafzul jalalah yang menghimpun semua asmaul husna yang membawa makna al-ma'luh, artinya al-ma'bud yang berhak disembah. Jadi kalimat Allah adalah menghimpunkan semua asmaul husna, nama yang sempurna, dan memberi makna ma'luh adalah bermakna al-ma'bud. Kita lihat bagaimana Al-Quran menceritakan bagaimana Allah. Kalau tanya Allah itu siapa, apa jawabnya? Kenapa saya bincangkan ini? Karena di zaman kita ini ada orang tanya Allah itu siapa? Jawab dia adalah wajibul wujud. Allah itu siapa? Allah wajibul wujud. Wajib ada. Artinya tidak menggunakan cara Al-Quran mendidik kita bagaimana kita menjawabnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Zumar ayat 62. Qala Fir'aunu wa ma rabbul alamin. Fir'aun berkata kepada Musa, siapa Rabbul Alamin itu? Qala Rabbus samawati wal ard wa ma bainahuma in kuntum muqinin.
Dia adalah pencipta langit dan pencipta bumi, dan di antara keduanya apabila kamu mempercayainya, beriman dengannya. Ini adalah disebutkan dalam surah As-Su'ara, tapi ayatnya lupa, tak sempat baca. Yaitu jawaban kepada Fir'aun ketika tanya Musa, qala Fir'aun wa ma rabbul alamin? Qala rabbus samawati wal ard wa bainahuma in kuntum muqinin. Kalau ada yang tahu tolong bagi tahu, cari nanti. Kita berkongsi. Allah juga perkenalkan dirinya, Allahu khaliqu kulli syai' wa huwa ala kulli syai' wakil. Allah Subhanahu wa taala pencipta segala sesuatu, dan dialah yang semuanya menjadi penjamin kepada makhluknya. Ayat lain disebutkan dalam surah Thaha, qala faman rabbukuma ya Musa. Fir'aun juga nih mengatakan, siapakah Tuhan kamu berdua, hai Musa? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla syai'in khalqahu thumma hada. Ini disebutkan dalam surah Thaha 4950. Thaha 4950. Fir'aun mengatakan, siapakah Tuhan kamu ya Musa? Maka Musa menjawab, Rabbuna alladhi a'ta kulla syai'in khalqahu. Yaitu Tuhan kami adalah yang telah memberi atau membentuk semua kejadian. Artinya, semua kejadian ini bentuknya, kesempurnaan yang ada dalam bentuk makhluk ini semua adalah Allah menjadikannya. Summa hada, dan ia memberi, yaitu petunjuk kepada setiap makhluk. Maksudnya Allah Subhanahu wa taala yang menjadikannya dan memelihara, dan juga yaitu memberi ekosistem supaya makhluk itu boleh hidup sesuai dengan kewujudan mereka. Para pendengar dirahmati Allah sekalian, makna Rabb di dalam bahasa Arab, kalau dikatakan Rabbal walad, artinya Rabb kepada anak, maka takfulu bigidaihi, orang yang memberi makan kepadanya, wa libasihi, dan pakaian, wa adabihi, dan memberi adab. Kalau dikatakan Rabbul Qaum, maka raisuhum, maknanya ketua mereka. Kalau Rabbus syai'i, maka adalah malikuhu, artinya yang memilikinya. Di sini adalah Rabbil alamin, yaitu makna Rabb adalah makna al-Malik, yang memiliki. Rabb juga adalah makna Sayyid, atau yang dikatakan al-Mudabbir, dan juga al-Murabbi. Jadi yang dirahmati Allah, sebagaimana kita tahu bahwa tidak boleh dipisahkan nama-nama Allah sebagai Khalik dengan Ar-Rabb. Ini satu pengalaman. Pengalaman ini ada seorang, tak payah sebut namanya, dan kita bukan artinya mengumpat dia, tetapi satu bayangan bagi kita semua. Orang ini saya kenal. Dia telepon saya, Ustaz, saya ini rasa kosong lah. Saya kata, kosong? Iya. Dah pernah pergi haji? Pernah. Memang kenal di Makkah pun pernah haji. Umrah? Iya. Puasa? Iya. Berzakat? Iya. Sembahyang 5 waktu? Iya. Sedekah? Buat. Kemudian kosong. Iyalah Ustaz, kosong. Tak tahu kenapa jadi kosong. Saya kata, a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Apalah jemput dia dah kosong ni. Saya pun coba try lah. Sebab kaedah kita, siapa yang kenal Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar pengenalan, tak ada kekosongan dalam hidup kita ni. Tak ada kosong. Sama ada kita dapat musibah ke, atau dapat rahmat ke, kita tak pernah kosong. Perasaan kosong itu adalah sama dengan kita tak bertuhan kepada Allah. Apabila dapat musibah, kita bersabar, dapat pahala. Dapat nikmat, kita bersyukur, dapat pahala. Tapi kalau kosong, memang ada sesuatu yang tak tepat. Saya pun tanyalah. Boleh tanya tak? Boleh. Allah itu siapa? Tuhan.
Tuhan itu siapa? Allah. Allah itu siapa? Tuhan. Tuhan itu siapa? Allah. Kemudian dia marah. Kenapa tanya itu sahaja? Saya kata, kenapa jawab itu sahaja? Kenapa jawab saja? Jadi, nampaklah saya pahami bahwasanya mengenal Allah ni, walaupun dia pergi haji, solat, tetapi terlalu jauh kepada Allah. Maka, saya pun tanya balik, Tuhan di mana ni? Dia kata, di sini, sebutlah kampung dia. Kampung dia kat mana? Kan Ustaz tak tahu. Jadi saya kata, kita ni berada di dunia ni. Dunia ni adalah tempat ujian. Kita tidak ada kekosongan kalau sudah penuh segala-galanya nikmat, bukan di sini tapi di surga. Jadi saya pun terangkan. Boleh tak makcik? Lebih kurang macam itulah, walaupun tak makcik. Boleh tak makcik artikan kepada saya apa makna Subhana Rabbiyal A'la yang kita baca pada waktu sujud? Dia kata apa? Subhana Rabbiyal A'la, Maha Suci Tuhan. Itu sajalah yang faham. Maha Suci Tuhan. Jadi makna Rabbi itu pun tak dapat dihayati dengan sepenuhnya. Maka saya pun terangkan. Di sini makcik ada namanya Rabb dengan campur dengan ya. Maknanya Tuhan yang menjadikan diriku. Maha Suci Tuhan yang menjadikan diriku. Maha Suci bermakna wujudnya Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak sama wujudnya makhluk. Semua yang kita fikir, bentuk, rupa, warna, tempat, itu adalah makhluk. Allah itu tidak dapat dijangkau dengan akal pikiran. Wala yuhituna bihi ilma. Yang kita fikir, ini semua makhluk Tuhan. Termasuklah kita mulai daripada diri kita. Maha Suci menjadikan diriku. Oleh itu jawabannya adalah kepada kita, Allah itu siapa? Tuhan menjadikan diriku. Dan itulah ayat yang pertama pun turun, Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaqa. Bacalah dengan nama Tuhan yang menjadikan dirimu. Yang paling dekat kita kepada Allah adalah pada waktu kita sujud. Yaitu aqrabu ma yakunu bainu bain 'abdi wa huwa sajid atau kama qala. Yang paling dekat aku kepada hamba-Ku adalah pada ketika dia sujud. Apa kita baca dalam sujud? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Maha Suci yang menjadikan diriku, Maha Suci yang menjadikan diriku yang maha tinggi dan puji-pujian kepadanya. Di sini ada maha tinggi. Maha Suci menjadikan diriku. Kemudian, saya beritahu kepadanya, kita tak ada kekosongan. Apapun yang berlaku. Karena kita makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katalah apa yang berlaku, ada musibah ke, maka dengan kita merasakan ini adalah datang daripada Allah yang menjadikan kita telah beri nikmat, dengan kita sabar dapat pahala. Kemudian apabila kita dapat nikmat, kita bersyukur dapat pahala. Hadirin dirahmati Allah. Kalimat ini, kalimat Rabb ni yang dibaca Fatihah berulang-ulang dan dibaca juga dalam solat kita. Seperti Subhana Rabbiyal Azim ketika kita rukuk. Maha Suci menjadikan diriku yang maha agung. Kemudian, nanti di kubur pun, saya selalu tekankan dalam ceramah saya, orang yang tidak memahami, ketika sujud Subhana Rabbiyal A'la, Maha Suci menjadikan diriku yang maha tinggi, dia tidak paham perkara ini, tak menghayatinya, dan membaca Subhana Rabbiyal Azim, Maha Suci menjadikan diriku yang maha agung, tak dapat memahaminya, jangan harap boleh jawab di dalam kubur sana. Dalam kubur sana, apa persoalannya? Persoalannya yang sama. Man rabbuka? Siapa Tuhan menjadikan dirimu? Jawabnya sudah siap dah bocor dah. Rabbil A'la, Rabbil Azim. Dan ini juga menunjukkan bahwasanya kita di sini, di atas bumi ini makhluk Tuhan, di dalam kubur makhluk Tuhan, di akhirat pun makhluk Tuhan juga. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wa dakhuli jannati.
Hai diri yang tenteram, kembalilah engkau kepada sisi Tuhan yang menjadikan dirimu disuka dan diredai. Masuklah engkau golongan hambaku dan masuklah engkau dalam rahmatku. Ini rahmati Allah. Oleh itu, menurut Al-Quran, kita ini makhluk Tuhan tidak akan berubah jadi Nur Muhammad atau berubah jadi Tuhan. Ini rahmati Allah. Sebagaimana di dalam surah Ali Imran yang selalu kita baca ayat 190-191 yang isinya keseluruhannya kita tahu, saya tahu, kita tahu semua, yaitu apa dia? Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Yaitu orang ulul albab menggunakan akal sehat, itulah yang memikirkan, yaitu pada mereka waktu duduk, pada waktu berdiri, pada waktu duduk, waktu baring, memikirkan pada penciptaan langit dan bumi. Dan mereka mengatakan, ya Tuhan, kau jadikan ini tak sia-sia. Ma khalaqta hadza batila faqina adzabannar. Ya Allah, selamatkanlah kami siksa neraka. Bermakna di sini tekanannya kita mengingati Allah, Allah yang menjadikan diriku. Dalam hadis Muslim, ada beberapa riwayat, apabila ini lorong kita. Ini lorong kita. Apa lorong kita? Lorong kita, Allah itu siapa? Rabbil Alamin. Atau yang menjadikan diriku. Maka, dalam hadis itu, ada sebutkan, La yazalun nas yasal. Akan ada manusia selalu bertanya, Man khalaqa hadha, man khalaqa hadha, thumma man khalaqa Allah. Siapa jadikan ini, kemudian dia tanya, siapa jadikan Allah? Riwayat lain mengatakan, asyaitan pula. Sekarang syaitan bertanya, siapa jadikan ini, maka, syaitan juga tanya yang sama, siapa jadikan ini? Maka disebutkan dalam hadis itu, apabila ada di sini pertanyaan, maka hendaklah jawab pertama, A'udzubillah minasyaitonirrajim. Aku berlindung kepada Allah daripada syaitan yang dirajam. Pertanyaan ini pertanyaan syaitan. Walaupun daripada seorang profesor, walaupun seorang ayah, seorang anak, siapa jadikan Allah adalah yang bertanya ini adalah mulut syaitan. Hadis sahih. Maka jawabnya, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Aku berlindung kepada Allah daripada syaitan yang dirajam. Kemudian, falyantahi, hendaklah berhenti berfikir. Kemudian falyaqul, hendaklah dia mengatakan, amantu billahi wa rasulih. Aku beriman kepada Allah dan para rasulnya. Kemudian, hendaklah dia membaca huwal awwalu. Dalam surah Al-Hadid ayat 3, huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bikulli syai'in alim. Inilah jawapan yang tuntas. Huwal awwal. Rasulullah SAW berartikan, Allahumma antal awwalu falaysa qablaka syai'. Ya Allah, engkau yang pertama, tidak ada sebelum sesuatu. Wa antal akhiru wa laysa ba'daka syai'. Engkau yang akhir, tidak ada selepasmu sesuatu. Maknanya Allah Subhanahu wa taala tidak berpermulaan kewujudannya dan tidak berakhir. Inilah jawaban itu kepada syaitan. Oleh itu, kalau ada orang bertanya seperti ini, karena lorong dia betul, syaitan tanya. Ada tak lorong yang tak betul, syaitan tak tanya? Ada. Ada lorong yang tak betul. Lorong tak betul, tak ditanya macam mana dengan Allah, macam mana kenal Allah. Kalau ini lorongnya, maka syaitan tak tanya. Pokoknya Allah itu siapa? Wajib wujud. Ini syaitan tak tanya lagi, tak perlu lagi. Kemudian, atau kenal Allah siapa? Man arafa nafsa arafa rabbah. Siapa kenal diri, kenal Tuhan. Satu. Ini zikirnya, la ilaha illallah. Kemudian, ini jalan pertama. Yang kedua, man arafa rabbahu fasadal jasada. Siapa kenal Tuhannya, binasalah dirinya. Binasa dirinya. Maknanya diri kita sudah tak adalah. Ini langkah 2. Langkah 3. Man arafa rabbahu bil baqa fasadal jasada. Siapa tahu dirinya kekal selama-lamanya, maka dirinya sudah fana kepada Tuhan itu. Dia sudah tak ada. Yang ada hanya Tuhan. La mawjuda illallah. Yang wujud hanya Tuhan saja. Pokok Tuhan, babi Tuhan, lembu Tuhan, semua Tuhan. Ini memang syaitan takkan datanglah. Ustaz? Jazakallah khair. Ini masa dah mencukupi.
Iya kak. Sangat menarik. Alhamdulillah, Ustaz Zainal Abidin. Inilah kita apa orang kata menimba ilmu daripada orang yang banyak pengalaman. Alhamdulillah. Jazakallahu khairan, barakallahu fiik. Kita beri peluang kepada soalan-soalan yang mungkin ada daripada jemaah. Cuma Ustaz ada sebut tadi di surah Asy-Syu'ara itu ayatnya 23 dan 24 ya. Okey, 23 24. Terima kasih. Yeah. 23 24 ya. Ya. Yaitu qala fir'aunu wa rabbul alamin qala rabbus samawati wal ardi wa bainahuma 23 24. Ya. Sekali lagi saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada Ustaz yang banyak pengalaman, sedok daripada pengalaman-pengalaman yang telah dilalui selama 35 tahun berkhidmat di konsulat Saudi Arabia tu. Sangat menarik yang pengalaman yang Ustaz kongsikan tadi mengenai seorang hamba Allah yang tidak mengenal Tuhan dengan sebenar-benar Tuhannya, walaupun banyak ibadatnya, banyak hajinya, banyak puasanya, banyak zakatnya, banyak sedekahnya, tetapi bila ditanya soalan siapa Tuhan kamu, dia tetap menjawab Allah. Siapa Allah? Allah itu Tuhan saya. Jadi ulang-ulang soalan yang sama, jawapan yang sama. Jadi itu menunjukkan dia kenal Tuhannya sekadar itu sahaja. Jadi itu apa yang dikongsikan oleh Ustaz itu sangat menarik, dan begitu jugalah semua isi-isinya sangat menarik. Alhamdulillah. Walaupun kita sekadar dalam kuliah ini kita Ustaz sempat huraikan satu ayat sahaja, iaitu surah satu ayat daripada surah Al-Fatihah, Alhamdulillahirabbil alamin. Dan begitu juga sangat menarik apabila Ustaz kata dalam Al-Quran itu terdapat 23 kali Alhamdulillahirabbil alamin. Daripada 23 ayat 23 kali, dan Al-Quran juga diturunkan dalam 23 tahun. Ini semua adalah hasil-hasil daripada tadabbur mengenai ayat-ayat Al-Quran, maka ilmu-ilmu ini dia akan terhasil. Jadi mungkin ada muslimin dan muslimat yang mungkin ada soalan nak tanya. Saya beri peluang kepada muslimin dan muslimat yang mendengar. Ada soalan di sini Ustaz ya. Abdul Bari. Soalannya berbunyi begini. Mengapa kita dapati hari ini ramai orang Islam menentang jalan yang lurus dan meniru Yahudi dan Nasrani, menentang surah Al-Fatihah? Maka di manakah cacatnya pada pendapat anda? Ustaz boleh lihat di message di situ. Mengapa kita dapati hari ini ramai orang Islam menentang jalan yang lurus dengan meniru Nasrani dan Yahudi, dan menentang juga surah Al-Fatihah? Di mana cacatnya pada pendapat Ustaz? Silakan Ustaz. Okay. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulullah. Para hadirin rahmati Allah, terima kasih yang bertanya. Tentunya perkara ini kita sebagai manusia ini ada dalam diri kita nilai baik, ada nilai buruk. Balik-balik saya katakan tadi bahwa kita beriman karena kurnia Allah. Bersyukur kita dapat kurnia Allah. Apabila kita nampak orang seperti itu, kita jangan marah kepada mereka, jangan menghinakan mereka. Takut-takut dengan sebab kita menghinakan mereka, saudara kita Islam itu, maka tidak mustahil Allah Subhanahu wa taala akan jadikan kita seperti mereka itu juga. Tetapi kita melihat mereka dengan kasihan. Ada dalam sastra Arab sebutkan, yaitu dikatakan begini, al-insanu aduwwun majahil. Al-insanu aduwwun majahil. Manusia itu dia akan memusuhi apabila ia jahil. Apabila dia tak tahu, dia musuhi. Maka inilah yang berlaku kepada orang kafir, kepada orang yang tidak mau berpegang kepada Al-Quran dengan sunnah karena kejahilan. Tugas kita lah menyampaikan hidayah ini kadar kemampuan kita yang ada. Tapi itulah kita pun kena ada ilmu sedikit sebanyak. Dalam sastra Arab sebutkan faqidu syai' la yu'ti. Kalau kita memiliki apa-apa, kita pun tak boleh beli apa-apa pun. Oleh itu, bila mereka itu adalah
kaum keluarga kita, anak kita, saudara kita ajaklah ikut pengajian. Kemudian diri kita pun hendaklah menjadi seorang muslim yang baik, yang ramah, yang tenang. Sebabnya orang-orang yang tidak beriman sepenuh imannya, mereka tidak akan dapat ketenangan yang sebenar. Jadi orang yang tak kenal Allah sebenarnya adalah orang dalam keadaan kesusahan. Jadi itulah jawabannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala beri hidayah petunjuk kepada mereka. Wallahu a'lam. Ustaz, satu soalan lagi. Disebabkan Ustaz tadi menghuraikan Bismillahirrahmanirrahim, di mana Ustaz menyebut sebuah hadis, kullu amri zibalin la yuftahu bi bismillahi fayaqta, atau sama maknanya. Bagaimanakah kita nak menghayati pelaksanaan kalimah Bismillahirrahmanirrahim ni dalam setiap gerak-geri kita? Terima kasih. Saya ada pengalaman sedikit. Dia ni dari Sabah. Kemudian dia kata, sebenarnya saya nak masuk Islam. Tapi orang Islam ni sebut selalu takutlah kepada Allah, takutlah kepada Allah, takutlah kepada Allah. Dia kata, aku Kristen. Kristen ni beri kabar gembira, Isa itu juru selamat. Masuk Islam ni aku nak rasa selamat, tapi dia takut-takutkan. Kenapa Ustaz? Jadi saya kata, ini silap pemahaman. Tengok Al-Quran. Dalam ayat pertama sebut apa? Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Maksudnya, rahmat Allah Subhanahu wa taala, rahim Allah Subhanahu wa taala itu yang dibagi kepada kita adalah baru 1%. Di sisi Allah ada 99% lagi. Jadi kadang-kadang kalau saya ceramahkan Bismillahirrahmanirrahim ini kadang-kadang 1 jam juga. Nah, yaitu adalah kita gunakan kaedah pendidikan mengenai kasih sayang. Mengenai kasih sayang. Oleh itu, Ar-Rahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ard, yarhamukum man fis sama. Orang yang ada kasih sayang dalam dirinya, sayang kepada kucing, sayang kepada anak, sayang kepada jiran, sayang kepada sesama, dia akan dirahmati oleh Allah, oleh Ar-Rahman yang ada di langit. Maka kamu bersikaplah kasih sayang kepada yang di bumi, supaya Allah mengasihani kamu, menyayangi kamu. Jadi penghayatan kita Ar-Rahman Ar-Rahim ini adalah Allah Subhanahu wa taala, dengan rahmat rahimnya lah kita jadi beriman. Dengan rahmat rahimnya lah kita jadi orang. Kita tak minta jadi orang pun. Tak pernah isi orang nak jadi orang. Tiba-tiba kita jadi orang. Kita tiba-tiba dah beriman. Dan maka syukurlah kita kepada Allah. Rahmat Allah tu sangat banyak. Mudah-mudahan Allah rahmati kita. Taib, ada lagi? Ada lagi satu soalan Ustaz. Kalau boleh ringkaskan ya. Maaf Ustaz, dia nak tanya bagaimana tentang kes yang sangat viral sekarang di Malaysia, di mana orang Islam membersih kuil-kuil atau tempat-tempat ibadat agama lain. Silakan Ustaz. Yalah, dia sudah berlaku. Yang sudah berlaku itu sudahlah qadarallahu ma syafa'al. Mungkin mereka dahulu tak jahil perkara itu, hanya dengan cara kemanusiaan sahaja. Maka mereka sudah berlaku. Yang sudah berlaku itu kita kata qadarallahu ma syafa'al, sudah berlakulah. Kemudian mereka hendaklah mengetahui lepas berlaku itu untuk masa-masa yang datang tak payahlah mereka nak ikut membersihkan tempat ibadah. Karena ia adalah bertaubatlah. Bertaubat. Dan tak payah nak dibarelkan macam-macam. Sudah berlaku dah, untuk buat apa? Mudah-mudahan mereka sedar dan tidak buat lagi untuk kali kedua, ketiga. InsyaAllah ta'ala. Baik Ustaz, jazakallah khair, barakallahu fikum. InsyaAllah kita akan menikmati kuliah-kuliah yang akan datang daripada Ustaz Zainul Abidin, di mana banyak pengalaman-pengalaman, ilmu-ilmu yang kita dapat, alhamdulillah. Untuk maklumat muslimin dan muslimat sekalian, insya-Allah pada minggu hadapan kita akan berkongsi juga dalam kuliah Tadabburul Quran, di mana ianya akan diadakan pada 2 hari bulan 2 tahun 2022 oleh Ustaz Uzair
Uzair bin Zaid. Tajuknya adalah Tadabbur Al-Quran melalui sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadabbur Al-Quran melalui sirah An-Nabawi sallallahu alaihi wasallam dalam Al-Quran. Jadi mudah-mudahan Allah memberi kelapangan kepada kita supaya kita dapat meneruskan mengikuti program-program Tadabbur Al-Quran yang akan datang. Dan sekali lagi saya ucapkan berbanyak terima kasih kepada Ustaz Zainul Abidin yang melapangkan masa untuk kita semua, dan juga kepada muslimin dan muslimat, dan tidak terlupa juga kepada pihak penganjur Qiblah Akademik Tadabbur Al-Quran dan semua pihak yang terlibat untuk menjayakan program Tadabbur Al-Quran ini. Saya kembalikan kepada brother saudara Saleh untuk memaparkan iklannya. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kepada Ustaz Zainal dulu tentang ceramah. Minggu di hadapan insya-Allah kami akan ada kuliah umum nombor 5. Saya akan skip ini. Okey. Tajuknya sirah Nabi Muhammad SAW dalam Al-Quran oleh Ustaz Muhammad Uzair bin Muhammad Zaid. Pada 2 hari posternya ada di situ ya? Ya, Ustaz dah ada dah. Itu kuliah umum di situ, dia gambar punya dia ada di situ. Ya. Dalam insya-Allah. Ya. Okey, saya akan kongsi dekat social media. Harap-harap semua boleh join social media Telegram, Facebook, Instagram. InsyaAllah. Terima kasih. Back to Dr. Habib. Baik, khairan, jazakumullah khairan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.